Tervist, sõbrad! Teie ees on pealtnägija ja hakkame koos pealt nägema, kuidas lõppev aasta oma otsa leiab ja kuidas ta postuumselt kabelisse pannakse, edekabelisse. Saame teada, milleks on võimelised Eesti mehed ja kas ainult Siberis on võimalik ellu jääda. Millest laulab Ansip, millest räägib Ilves ja millest mõtleb Emil Trutiku. Otse loomulikult on aga aasta kõige põletavam küsimus see, kas Eesti on päris riik või mänguriik. Ja kes mängib ja kellega mängitakse? Eesti mänguga alustamegi. Eestis usuvad paljud, et hauatagune elu on olemas ja et ka pärast surma elame me kuskil edasi. Aga kas ka hauaeelne elu on Eestis olemas? Kas ka enne surma on Eestis võimalik elada? Seda paljud enam ei usu. Vanasti öeldi, et vahet pole surm siin või Siberis. Kas tänapäeval võime seda sama juba öelda ka elukohta? Kohe saame teada. Tänu Tuulile. Televaataja tahab teada, mis toimub. Kes kellega käib, kes kukub välja, kes kukub pikali ja kes kukub surnuks. Miks kodumaistes krimisarjades surevad naised ja tõsielusarjades langevad mehed? Need on eksistentsiaalsed küsimused ja kui me neile vastust ei saa, siis Eesti elu ei edene, Eesti asi ei arene. Õnneks on üks telemaastiku sangaritest Emil Rutiku nõus oma mõtteid ja comebacki ka meiega jagama. Tähed jääl! Viimasel ajal kostab rahvaseast nurinat. Nõutakse riigijuhtide lahkumist ja mõnda ähvardatakse lausa võllapuuga. Kuid ometi unustatakse ära põhiline. Meid on vähe, mistõttu iga üks on Eestis tähtis. Olgu ta suli või kaabakas, kõigil neil peab olema Eestis hea elada, sest erinevus rikastab. Ja lõppude lõpuks oleme ju ikkagi laulurahvas. Meie kõigi poolt armastatud Maire Aunaste juhatab oma perepeo saate sisse. Armsad sõbrad! Ja ongi aeg anda jutujärg presidendile. Minevik saab otsa ja tulevik võib alata. On ilusate soovide aeg. Armastage üksteist ja hoidke kokku. Kel leiba on, need pangu leivad ühte kappi ja kel leib otsas, need visaku hambad ühte varna. Pealegi, arvestades seda, mis kõik meid veel ees ootab, jääb Eesti rahvas lõppenud aastat meenutama kui üllatus-üllatus, ühte kõige toredamat ja ilusamat, mis Eestil on olnud. Kohtumiseni pool tundi vähem kui aasta pärast. Edekabelini!